dingtang dakgipa question ong·enga. Kattani katta nang·ko salsana mangmang YouTube-ni boss ba YouTube-ni malik ine nang·ko salsana mangmang donata ong·ode, A·chik A·songoni YouTube channel-ko na·a badiako bon ka·atgenchim ba stop ka·atgenchim? Question-de namen rakade rakjok iade. YouTube-ni malik ong·a ong·ode mo, ba Google-ni CEO-rang ong·a ong·ode ne mo, an·tangko chanchiata ong·ode, stop-de ka·nade mande man·gen, badiaba YouTube channel-kode. Anga darangkoba personally maiba dake namnikjaemna ia YouTube-ko bon ka·na inede ong·jawa. Darang ian right donga, an·tangtangni namnika gita je dakgipa content-rangkoba upload ka·na viewers-rangna mo, an·tangtangni channel-ko mingsingatna aro manderangna maiba namgniko, kusi ong·ataniko, ba maiba koborko, maiba an·sengani program-rangko tarienba watade bilongen nama. Indiba dongade donga, bimung mingatnade sikjawa, A·chik YouTuber-rang ba niki Facebook-rango video tarie upload ka·giparangoniko angni namnikgijakoba donga, anga frank ong·e nang·na aganenga. Anga mingsakosan da·ororoni chadamberangna aganna sikaia. An·tangko mingsingatna mangmang, na·a indakpilgipa kattarangko agane, jekon an·chingni ku·sikode gam·atnan kratcha·gen. Ku·attogijagipa katta, bi·sa de·sarangni mikkango agana mitchigipa, indakgipa kattarangko jakkale an·tangko mingsingatna mangmang, viral ong·atna mangmang, channel kulgipako anga namnikja. Saobarangde indakpile ong·siana nikengaba mo, ade agana man·dikade. Basakoba dong·ai ong·gija sikgija dress-rangko gane nina nitogijagipa, kragijagipa, jekon an·ching family-o nina namja, bi·sarangni mikkango knanaba ua kattarangko an·ching kraani ong·ja mo, ku·sik setagijarangko jakkale. Jekon dal·a rakani mikkango agana kraja indakgiparangko jakkaljaode namgenkon ine angade chanchia. An·tangko mingsingatna mangmang maina maiba controversy ong·gipa kattako ku·sik setagijagiparangko ong·sigipa kattarangko aganjokode uara viral-de ong·aro manderang. Right. Namnikjaemingna, ine ine seemingna Facebook-rango uko share ka·e ka·e nibo, amikkade nike dake aganenga, aske ia maibako nibo inemna share ka·atjokode manderang mai namgijagipa kattako agana inemna nina sikeming. Ni niemna viewership-de bang·gnok, saobade subscribe-ba ka·gnok, bang·gnok. Indiba uara mai namgniko na·a society-na on·enga? True. Maiba namgniko na·a on·na nanggenba? Skidapaniko on·na nanggenba? Maiba moral lesson dongna nanggenba? Na·ade namgijakosa gipinrangna, bi·sarangna, society-na, ripengskarangna mesokengjok. Unigimin, an·chingni chasong mangmangode at least an·chingde an·chingni ripengrang, an·chingming apsan poraigiparang, mama adako mande ra·nade an·chingde changamo. An·chingni skigiparangko at least an·chingde mande ra·a da·oba nikode an·chingde wish ka·amo. Cigarette biri ringgipaba da·oni bi·sarangde nibo cigarette sikapemina scooty salangaia. Angni ma·gipa nikrikenma, mamatang adatang nikrikenma, father, sister, pamong, reverend-rang nikrikenma, ukoba care ka·jajokbamo. An·chingni chasongni manderangde nike dakchapa. Ringoba cha·oba donuesa. Ba ku·sik setagijarangko aganaba donga, mande sajokona indiba an·tangni friend circle-ni giseposa agangen. Indake openly YouTube-rango, Facebook-rango an·chingde an·tangtangko mingsingatna man·a dakgipa kattarangko an·ching jakkaljabamo. Unigimin dakgipa channel-rangko angade, anga Google-ni malik ong·a ong·ode, YouTube-ni malik ong·a ong·ode, ian nikaba nika, direct-an ian stop ka·jokatgenokchim. Ong·mancha, nang·ni aganako, nang·ni agan mitape aganako anga namen ma·siaha. Basakoba nikenga, saniba aganatoba, advice-rang on·atoba knachakna sikja.